Dibuka dulu jo Singgalang Layo ri. Anak rang jauah, tambangan layo. Ampun baribu kali, ampun alai pun sabaleh jo kapalo Ma Fredi lai tibo sanjo mamak kanduang alai lah tuan den lah di ma yo. Kini andai magawai ai. Bapasan awak ka magawai, dek ma papalu tolong jagokan lalai nan lamak gurau samalam ko alai. Pai sembayai di ma yo kini alai lah tuan ai. Kok ado sayang tabangkalai, rang banyak sampaikan niaik ka ujuiknyo lalai, sampaikan niaik ka ujuiknyo alai lah tuan den di ma yo. Kini alai lah sembayai. Pak Samsudin nak duduak di sese ko magawai, balagu rusuah di mintaknyo lai, balagu rusuah di mintaknyo alai. Pak Samsudin lah jo nyiak ombak alai lah tuan ai. Batanang-tanang malam nangko, lai kandak buliah pintak ka laku makatik, asa sabab pambagian arato alai lah sembayai di ma yo. Kini alai wai tuan ai. Lai Singgalang tadanga runtuah alai, urang babaliak hinggo jalan alai, urang babaliak hinggo jalan alai lah tuan oi, di ma, di ma nyo alai lah sembayai. Oi, nan pai jo hati rusuah alai, oi, nan tingga tak lamak makan alai, nan tingga tak lamak makan alai lah tuan oi, di ma, di ma nyo alai lah sembayai. Sutan Said di rang Singgalang, amak mangayam tadiah di halaman, alai mangayam tadiah di halaman, alai lah tuan oi, di ma, di ma nyo alai lah sembayai. Tangga pati dapek diulang, dek mak bedo ko mungkin jo janjian, alai bedo ko mungkin janjian, alai lah sembayai, di ma, di ma nyo alai lah sembayai. Dak awan rila. Raden di Madu, duonyo alai lah sembayang. Nan lah datang, nan lah tibo, ikan samalam ko lalai, onde lah samalam, alai lah sembai den di Mayu, kini alai lah tuan. Singgalang iko lagunyo, den mansairiang, saluang jo dendang alai, nan sairiang saluang jo dendang alai, lah tuan ai di manyo kini alai lah sembayang. Barakallah moden banangko alai, iduik mananti rilah urang amai, iduik mananti rilah urang alai lah sembayang, di manyo kini alai lah sembayang. Bintang lah mulai kini tibo, urang banyak bantu dek kanduang malam. Kini lalai mudiak arau sasudah iko alai, oi tuan den lah di mayo kini alai sembayang. Terima kasih Mak Freddy 200 bintang, terima kasih Restu 75 bintang. Anak urang sabuah dalek pasaye, oi, singgah ka rumah Sutan Mudo, dek Sutan Mudo. Singgah ka rumah Sutan Mudo, dek Sutan Mudo. Bia, bia, bialah tande Mak Freddy, oi, ati den kanai. Ka baa juo, ka baa juo. Hati den kanai, ka baa juo, ka baa juo. Ayo tu ah. Sabalumnyo dunsanak, sabalum lanjuik, Pak Saye, lagu nan iko bapantun lo Mak Katik agak sanggak dulu ya. Ah, danga dek dunsanak elok-elok. Putiah kapeh buliah diliek, putiah ati bakadaan. Iyo santiang pirek rang salimpek, sadang babimbiang balapehan. Ha, ha, hai, lambuik. Ha, duo kali lo babacoan malai ya. Putiah kapeh buliah diliek, putiah ati bakadaan. Iyo santiang pirek rang salimpek, sadang babimbiang balapehan. Ha, itu ah. Nah, buliah nak gamang-gamang takuik. Padang Panjang aman nyo ombak ta. Jadi, Mak Sati, katidiang Mak Sati lah barisi dari Mak Katik Maju Indo. Waalaikumsalam, Pak Zulfahmi Suhaimi, Kamang Sayo. Dilanjut dulu, Mama Harimau Agam, lagu Pisau Cukua. Duo buah lagu, sudah tu akan turunnyo videonyo, bisuak manyusul. Mama Harimau Agam, jan kama-kama, tetap di channel nan iko, Pisau Cukua akan hadir sasudah iko. Anak urang sabuah andaleh, yo Tuan, oi, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Bia, bi, hei, bialah tande yo tuan, oi, ati den kanai ka baa juo, ka baa juo. Ati den kanai ka baa juo, ka baa juo. Indak dapek musim manyiang yo tuan, oi, musim manuai. Den nanti juo, den nanti juo, musim manuai. Den nanti juo, den nanti juo. Indak dapek tarago bujang yo tuan, oi, baranak ampek. Den nanti juo, den nanti juo, baranak ampek. Den nanti juo, den nanti juo. Atunyo, ha. Baranak ampek den nanti juo. 243. Iyo, mantap penonton awak malam kini. Baru baulah sinyal di Padang Panjang nyo, Mbak. Pak Saiful Anwar, selamat malam. Malam, Malai dan kawan-kawan SCCT, semoga sukses dan mendunia hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Banyak-banyak bagian Pak Saiful Anwar. Ha, 253. Tu ah. Diagiah dulu ka pisau cukua. Mamak Harimau Agam lai lah tibo dunsanak, tolong calian mamak ambo ciek. Tu ah. Ah, sabanta. Lagu Mamak Harimau Agam ko beko kok dapek ndak putuih-putuih doh, karano nyo ka dibuek video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mangudaro Cipago Talang. Semoga acara kito sukses sampai salasai dan sukses pulo andaknyo gurau samalam suntuak malam minggu bisuak ko. Sabab katigo-tigonyo bintang tamu kito alah Mak Gawai hubungi siang tadi. Insya Allah alah oke kasadonyo. Pasan dari Mak Gawai, di SDCT tolong sadiokan tapai puluik itam. Kok pasangannyo akan datang samo jo bintang tamu kito malalui gurau saluang jo dendang ko, marilah kito paarek hubungan tali silaturahmi kito sacaro badunsanak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salam-salam pado mamak jo dunsanak nan lai mamonitor kini. Nan pagurau pacinto Talang Sarueh, semoga kito basamo selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ah, tu ah. Ah, tu pasan Mak Gawai, jadi SDCT manyadioan tapainyo, apo namonyo, iyo, tapai itamnyo tu, ha. Ah, lamangnyo dari Batusangka. Apak di jalan kini mah, bapantun apak ciek Lubuak, elok-elok, Pak. Ha, jo apo pulau ka dituju, lauik gadang sampan tak punyo, taisak tangih duduak di tungku den. Dandang tajarang bareh tiado, tido. Badan lah habih dek aia mato, ko tutua ka rimbo ciek, Buk. Ah, sasudah lagu Mak Harimau Agam ko. Tu baapo caro ileh dua? Apo ka bagurau mah, Pak? Ha, pantun apak, apo jo, apo caro ko, ah? Agak galau anak dek ko cikung, ah. Diagiah dulu ka pisau cukua, permintaan Mamak Harimau Agam. Ha, tu, ah, mudah-mudahan batambah isi katidiang. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Saiyo, jagoan Mak Sati ambo. Iko lagu untuak Mak Harimau Agam. Ka pisau cukua lah. lagu dimintaknyo. Nan bakandakkan iyo urang Agam, oi batanang mamak harimau Agam mandanganyo. Lagu iko nan takana bialah malai nak banyanyi, tajam pisau indak sabara kironyo daguak dilukoi. Pisau salah dek sunguih bacaliak sajo, pisau ko nan salah sunguih taniayo. Oi di lauik ma ombak badabua, dabuanyo sampai demak ka muaro. Mantang-mantang bagala pisau cukua, indak paralu denyo cukua juo. Pisau salah jangguik mancaliak sajo, pisau ko nan salah jangguik taniayo. Lah tuo pandangan kabua kurang jaleh tampak di mato, sabana kejam pisau cukua sampai ka jangek dicukuanyo. Oi bapasan daguak ka pisau cukua, cukuik jangguik sajo ndeh ka dicukui. Pisau cukua iyo sabana galiah, tajamnyo sabalah, oh, tapi malukoi. Di pasia denai nantikan, di sinan ombak badabua, marimau Agam kini bapasan, ambeklah jadi pisau cukua. Iko lagu mamak harimau Agam, ka pisau cukua lagu dimintaknyo. Oi bakandakkan iyo urang Agam, oi batanang mamak harimau Agam mandanganyo. Lagu iko nan takana bialah malai nak banyanyi, tajam pisau indak sabara kironyo daguak dilukoi. Pisau salah sunguih bacaliak sajo, pisau ko nan salah sunguih taniayo. Oi di lauik demak ombak badabua, dabuanyo sampai demak oi ka muaro. Mantang-mantang bagala pisau cukua, nan indak paralu ondenyo cukua juo. Pisau salah jangguik mancaliak sajo, pisau ko nan salah jangguik taniayo. Lah tuo pandangan kabua kurang jaleh tampak di mato, sabana kejam pisau cukua sampai ka jangek dicukuanyo. Oi bapasan daguak ka pisau cukua, cukuik jangguik sajo nan ka dicukui. Pisau cukua iyo sabana galiah, tajamnyo sabalah tapi malukoi. Di pasia denai nantikan, di sinan ombak badabua, marimau Agam kini bapasan, ambek basipaik jo pisau cukua. Ah, tu ah, untuak dunsanak kasadolahnyo. Ah, tu nan pisau cukua tu. Jadi, kok jadi pisau cukua bana awak cukuik nan paralu-paralu se nan ka dicukua. Nan ndak paralu-paralu beko jangguik jo sunguik taniayo. Ah, tu ah. Ah, tolong dek Mamak Harimau Agam samparonokan. Ah, tu lah nyo. Ah, yo, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang sayo. Banyo Mak Sati ambo. Ah, tu ah. Mak Sati tangah ka parak baru Buyel. Ah, katidiang lah liau irik tu yo. Itulah. Tu ah. Untuak gurau samalam suntuak hari Sabtu. Lah di dalam apak mabuak, ah, kan itu dek apak tu, ah. Ah, kato sapatah nan co itu nyo do Upi ko basasadiah, sia apak iyolah ka bedo lah. Diagiahlah Koto Tuo ka Rimbo dulu parmintaan Pak Samsu ambo ko. Mak Olak, Mak Olak balo baku nu mah. Di banten barasiah sabana bening nakan. Deh, iyo lai. Atuah, iyo sabana mantap pisau cukua iyo. Pisau cukua tu di SDCT adonyo tu. Ah, jadi kok dapek kawan saroman pisau cukua tu, dia dak dikawani. Nak makan, bai? Baralu isi katidiang mintak lagu tu. Kai Kirani, indak bainggo gadang keteknyo doh. Pokoknyo ikhlas. Ah, tu. Tu senyo. Ndak ado batatapkan tarifnyo doh. Mulai dari sajuta sampai 50.000. Nyo mulai dari gadang. Waalaikumsalam. Uda Deyong Koto. Nah, bade mari muagam tu. Atulah sampai pisau cukua ka gunjainyo. Oi, Koto Tuo pai ka Rimbo. Mancari kayu ka patanah. Nan dapek baolah pulang. Oi, manangih-nangih den cako. Aia tajarang bareh indak. Pasan sujauah tadi mano. Oi, bagurau samalam nangko. Danga lai sak rasa limpek, denyik ombak tolong jo bicaro. Dicubo batenggang ka muaro. Kiro Pak Samsu pai barangkek. Den luluah tangih samo surang. Oi, bakandak-kandak nan iko. Pak Samsu bana nan bakandak, sato Mak Fredi di dalamnyo. den sanjo cako. Paruik lapa babareh indak, ka mano badan ka baiyo. Lah rami urang bakuliliang, batamu kini mungkin ko isuak, ka lagu iko den dendangan. Batenggang bakerang bakuliliang. Malai tingga di pondok buruak, den gumam isak samo surang. Lagu nan iko nan taragak, dek Pak Samsu mangandakkannyo. Cukuik di dalam jo Mak Fredi. Kotak baraliah tampek tagak. Ka lapuak badendang sampai tuo. Lah gaek banyak urang nan banci. Di mamak gurau untuak galak. Oi dek nakan baibo-ibo, bia diansuah mandendangan. Bareh caruah tanah di mamak. Bilukuik tolong tinggakan juo. Bialah nakan mangamehan. Ha, tu nyo. Lah panjang ka koto, tuo ka rimbo, ka mano lagu dikelokkan. Dunsanak kasadoalahnyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam, samalam kini, salam basuo jo kami Saluang Dendang Cimpago Talang. Ambo Yal Malai, ado Aini Cimpago, ado Alga Utama, tukang saluang energik sabana mudo. Salamaik malam, samalam kini, basuo kito baliak 2 jam ka muko ka mangawani dunsanak. Co nan biaso. Target bintang kito tatap 2500, baitu pulo permintaan Facebook di dalam tahun 2022 ko. Ayolah dunsanak, salamaik malam, Uda Arianto Alessandro, sarjana hukum. Oh, SH ko. Dodi Yulizar, ndeh, mantap. Bantu bagikan Uda Riang Koto, waalaikumsalam, Uda Mak Rimo Agam, tunggu tayangan videonyo pisau cukua. Ha, tu ah, SDCT bana nan punyo. Ira Zidan, abang tukang saluang sok ganteng. Wah. Bagarahnyo, Bang, jan dimasuakan lo ka dalam ati lai, masuakan se ka dalam saku, Bang. Masuak ganteng lo, gai, lambok se ati kami. Tu kan iyo ganteng tu. Ha, ndak nampak iklannyo, iklan Uda Arista tu sabana segeh, nah. Alga santiang bana, kecek Mak Freddy tu. Uda Frizal Jali, Jakarta hadir ni, yo, bantu bagikan ciek Da. Rizal Sutan Sampono, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aceh hadir, izin share ni, yo, Pariaman lamo ciek ni tu ah. Bantulah bagikan ciek dulu, Uda Rizal Sutan Sampono. Alhamdulillah lah rami kito malam ko, Bu Iyal, yo, Pak Saye. Sabik kawannyo pisau cukua tu mah, Bu, oi, iyo. Pi gali lo pisau cukua ko lengok mah, Pak. Elok-elok kok sabik lai agak gadang. Nyo dek kacik, akai banyak lo ngah. Pisau cukua. Tu ah. Apak di Bungo baru, Bu, iyo elok-elok, Pak. Iko nan mamak suko manakan, kecek Mak Freddy denai. Ibu Emma Sari Lema lah balaku balo sanjo. Kesa Aditya, bantu share-share baliak. Katidiang-katidiang awak untuak baguro samalam suntuak, jan lupo, dunsanak. Ah, tingga 2 hari lai, lai Uda Afrizal Jali, Mamak Rimo Agam. Herman Junior, salam bagurau, Bu Iyal, naikkan lagu ciek, Bu Iyal, Suntiang Patah Batikam, Mak KB. Di mamak bana tibonyo manakan, oi, cek Mamak Freddy dende, lah manangih pulo balo di Jawa, Uda Afrizal Jali. Dodi Arianto, salamaik malam. Uda Rizal Marsing, Herik Caniago, mantap. Sampaikan bana ka gunjainyo, Bu Iyal, tu kecek Pak Saye. Sungai Lasi hadir, Bu Iyal, dari Mak KB. Yang sedang monitor SDCT semalam ko, dari Mak KB Sungai Lasi. Salamaik malam, Mamak. Nyombak di awak karupuak kamang sen, Cikgu, wa tu ah. Buliah untuak malam minggu tu, buliah lamang, buliah bakwan, buliah tahu, buliah karupuak kamang, buliah karupuak kuah. Pokok e, buliah, nan dak buliah dak ikhlas. Ha, tu ah. Manangih sanjo mamak nakan, iyo, Pak Samsu ko mancari ulah sae balong, ah. Nak disese lo sakali-sakali, yo, baa lo ko lah raso e. Tu raso e nah. Tapi manangih kawan-kawan nah. Mokasih, Bu. Aai jo Alga, kecek Pak Samsu. Mas Ariama larut hati dinyo, Bu Iyal, den deh. Lah di-share mah kanakan ka grup yang ado di Sungai Lasi, yo, lah tatulih siko ngan lah tasurek. Uda Arista, salamaik malam, Uda Arista, lai basampean tadi. Salam Bu Iyal, ka Yelmi Indrawati. Assalamualaikum, salamaik malam, mamak-mamak, bundo kanduang, uda, uni, sarato dunsanak kasadonyo di ma sajo barado. Gadang indak diimbau gala, ketek nan indak disabuik namo, marato kasadonyo bak padi masak, manguniang sadonyo, talingkuang kasadonyo di atok SDCT malam kini. Salam bagurau dari kami perantau Tanah Jawa. Salamaik malam, urang Tanah Jawa. Uda Depisar Caniago, harus diingek dunsanak, pisau cukua diciptakan oleh induak kaset Ni Malai SDCT, dikeluarkan tahun 2002 tu ah. Tolong dek dunsanak samparonokan. Kok ado nampak di YouTube, durang langsuang se komen. Kadang urangnyo banyak kan. Uda Depisar Caniago yo, tarimo kasih dah. Sukma Dinir Dinir. Samaik malam, Sap. Bantu bagikan, ma ibo-ibo, Bu Iyal, kecek Ibu Emma, lah balaku lu balo, ha. Semoga dengan hadirnya SDCT semakin jaya andaknyo saluang dendang ko dan semakin terjalin tali silaturahmi badunsanak samo pagurau di mano sajo barado. Fira Gusmayenti, salamaik malam. Mak Rafisal KB ja rusuah-rusuah bana lai nakan sanjo ari baru. Pak Samsu rumah, Mak. Nah, Pak Samsu balo, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo dari Tanah Pasundan, ambo monitor samalam kini, Cikgu Malai tu ah. Suai. Mamak Rimo Agam geser saketek, malam sanak geser saketek, bantu bagikan ciek, geser saketek. Bu Emma Sari Lema, sadiah ambo, Bu Yel. Desrianto larik paratian dinyo, Bu. Ndeh, bapo akal ko, ah. Itulah apak dua. Pak Samsu salahan. 266. Ayo. Desrianto, assalamualaikum sanak sadonyo, sampai mano ka gunjainyo Koto Tuo ka Rimbo ko malai, yo. Yo nu manyek. Yo apak bana tibonyo, calah. Lah tibo se sado yo tu, bapo caro e lai. Uda John Kennedy, waalaikumsalam Da. Selamat malam, Buya. Selamat malam lo baliak Da. Sapo dari Rang Salimpek. Uda Putra Perdana, waalaikumsalam Uda, selamat malam sanak sapaguruan SDCT semuanya. Salam arek badunsanak Desa Mentari Dua manyimak. Atau bantu bagikan ciek yo Da. Sabana ibo mandangakan Bu Yel. Sabana ibo ati mandangakan Bu Yel. Yo balai. Tolong salah dek sanak jo bicaro. Mintuo Susi, selamat malam. Uda Rizal Sutan Sampono. Hadeh, bacampua kupi jo aia mato nyo, Mbak. Ini elok-elok lah taan, Mak. Jan dakek na kopi katiko aia apo dendang-dendang sadiah tu. Ah, Mak geseran sangenek. Ah, tu aja no bacampua lu pio, ka lamo bagurau. Tu tabedo awak deh. Yo, Alga santiang bana nakan kecek Mak Freddy. Masyuri Rangkuti, selamat malam. Rizal Tando, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia namo abang yang basaluang tu? Alga Utama, tukang saluang energik. Mamak Rimo Agam, selamat malam. Andri Alismaya Kasutan, asa mulo badan ka larek. Asa mulo badan ka larek, ya? Antum hiduik ketek. Iyo. Dajan Kennedy, Padang Sidempuan ujan labek, tapi sinyal lai rancak. Iyo, samo di siko baru taduah lo baru Dajon. Kok buliah pintak jo pinto bakandak ka lagu Larek di Rantau ciek Cikgu Malai sampaikan bana ka gunjainyo. Larek Rantau lah. Bukittinggi hadir Buya, mantap. Yori Joventini, Medan hadir. Mansuri Rangkuti, selamat malam. Yasmar, Jimmy Nunes, salam dari Batang Kariang, selamat malam. Selamat malam juo Pak Arista, amin, terima kasih doanyo. Lubang Buaya hadir, Masuri Rangkuti. Ha, ko lai dunsanak kami ko ngah, Rangkuti Anyia ko mah maksud eh. Abang tu share-share ciek. Peris Amril, salam dari Feris, Peris Maril Muaro Paneh, sayang. Hande, ka puncak lah sayang. Tuan cak yang bara bintang awak ko lah. 675 bintang baru, 2000 lai lah nah. Afrizal Jali selalu dibagikan. Mak Win, Nyiak Ombak, iyo bana Mak Katik jatuah ka kaniang aia mato. Ah, tu lai dak sampai ka kopi tu. Alman Piliang, tambah lagu ciek ni buliah. Tapian Danau Singkarak hadir, saluang pelayaran ciek buk, kecek Uda Desrianto. Niatkan lagu Riak Tanjuang Sani, Buya. Pak Samsu, Kak Sutan lah mintak lagu mah, Buk, yo. Ko mintak lagu awak di channel balo dak lo lagi, ko dibaoan lagu Kak Sutan tu. Awak donasi ado ko kirim dak? Aryon Usnedi, assalamualaikum, salam kenal, waalaikumsalam, yop. Roni, salam dari Jorong Karatau, Nagari Limau Lunggo. Batu bagikan ciek Roni. Bang Alek Aai, baa lah tibo ndak Bang Alek tu, ko lah tasuruik lo. Aryon Usnedi, assalamualaikum, malam bagurau Batam hadir, yop, selamat malam. Dima gurau buek salimpek, Pak? Silis, selamat malam. Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Rizal Sutan Sapono, sinyal mantap, suaro barasiah. Pak Sayar main sae, Alek, baa indak muncul, Buk Yel. Pak Uje Ramli lah nampak dek dunsanak. Pak Uje Ramli, Mak Sati, Mak Gawai, Pak Zulkarnaini, Uda Alwan Rial, Uda Singo Lalok, Singo Barantai. Oh, Mak Sati ambo lah masuak, baa ko nak kalua si ikonyo. Salam dunsanak masa barek sati di kampuang jo perantauan. Kan mantun caritonyo dunsanak pancinto lapiak gurau SDCT, namo Cikgu Malai, mari kito isi katidiang lapiak gurau SDCT tu ah. Nak jan kambuang-kambuang kampe paruik cikgu, weh. Duo ari lai tingga lai. Ko alun jo lai ah. Nah, iyo payah nah. Selamat malam, Uni yang baik, Purnama. Selamat malam juga, salam kenal dari kami, Rang Salimpek. Nofsar Ridal, balagu lalai, Buk. Jadi, kandak buliah pintak balaku katidiang baa caritonyo. Nah, tu. Ya, Mak Sati ambo, selamat datang, Mak Sati. Katidiang Mak Sati, ari kapatang lah diisi dek Mak Katik Majindo. Mudah-mudahan manyusul pulo, ado Mak Freddy, ado Bang Uje Ramli, ado Mamak, ado hamba Allah. Ado. Jal Pancer Gebong ciek, Buk, awak adiak Pak Samsu, arau lamo ciek, Buk. Ah, Jal Fanri. Arau lamo ciek untuak adiak Pak Samsu. Ah, Uda Ijal. Bagikan ciek Dajal. Alman Piliang Bengkulu, puta dendang anak rantau ciek ni. Dajal Fanri, bantu share-share. Baliau adiak Pak Samsu, ampia awak saluang tu mah nak. Di Danau Kaciak ko Uda ko Da? Atau di rantau Da? Alman Piliang Bengkulu, puta dendang anak rantau. Lizar Kumango, kama diputa Lengkok Baliang-baliang samalam ko. Ah, jadi dunsanak kami, jan bainggo-inggo nan ka mangirimkan tuak bagurau samalam suntuak malam minggu tu, buliah berupa bakwan, buliah tahu, buliah lamang, buliah lamang tapai. Nah, sagalo nan ado lah. Konyo Pak Palu tu lah mancogoknyo anak denai, oh, itu ah. Tu makonyo, kecek denai beko, kalau Mak Gawai indak bapaket, tolong hotspot dek Pak Palu. Nah, betul. Anak jan ketinggalan balau. Ha, Mamak Zaimur, salamaik malam, Mamak Zaimur. Mamak langsuang se nan kariang malam minggu nakan, Mamak lah di dalam mah, yo. Ayo, Mak. Ah, kok ado durian dibawa, Mak. Kok lai dah Mak dapek durian tu dibawa kamari, sabek apo? Mak Gawai ka mangirinan lamang sapuluik. Ha, Mamak Zaimur, Salwan Nenang Cimpago Talang. Alga Utama. Singgalang Rago-Ragoan. Ayo. Yo, Kastan, Mak Zaimur hadir. Awak di Solok, Bu. Oh, Uda Jalfandri di Solok. Cikgu Malai yo tamanuang nenek mandanga lagu Pisau Cukur Mak Harimau tu, iyo. Ha, tolong di Mamak sampurnokan, bisuak kalua video nah. Waalaikumsalam, Uni Soroja. Tu. Iyo, Bapak Ayu, lo pisau cukur, ha. Ha, iyo. Kok dapek iyo betu nah lagu nan lo nadonyo kaluan urang. Kok lagu-lagu urang lah banyak no mah. Dak kreatif awak deh tu. Pariaman ondeh tadanga langang, nan batabuih dak kanduang mangkonyo rami. Tabuih dibuang dak kanduang, oi ka muaro. Oi tuan kanduang ondeh tadanga sanak, baolah tompang dak kanduang, oi badan kami. Untuang ko ado dak kanduang, oi ka gunonyo. Rami pasanyo ondeh dak Lubuak Aluang, nan talatak dak kanduang di tapi jalan. Raminyo pagi dak kanduang, oi sampai sanjo. Oi dek manenggang ondeh ati dak kanduang, aia tibarau ondeh dak baunjuakan. Pai den raso dak kanduang, oi manih juo. Lado jo alah ondeh ka denai giliang, garam nan jauah ondeh dak di Piaman. Awak baladang dak kanduang di tapi rimbo. Mato nan dapek ondeh dak denai dindiang, den dindiang bana ondeh jo tapak tangan. Di ruang jari dak kanduang, oi tampak juo. Jo alah tangih ondeh ka denai bujua, lah kuruih badan rasonyo dek bapikia. Cinto tapauik ka uda nan barangguikkan. Oi kok tacinto ondeh jo denai isuak, carilah jajak ondeh di dalam aia, di baliak batu dak kanduang denai suruakkan. Mulo basintuah ondeh dak Lubuak Aluang, mangko basunuah ondeh dak Kurai Taji. Asa nan tongga dak kanduang, oi magek jobang. Taragak bana ondeh jo uda kanduang, lah putiah mato denai, oi dek mananti. Antah pabilo dak kanduang uda ka pulang. sudah manjadi amal ibadah sesuai targetan dari Facebook, bahwasanyo tantang bintang kito untuak ari kini sampai sataruihnyo 2.500 per kali live. Itu informasi sementara. Uda Arista sabana mantap mandanga dendang Aai samalam kini. Malam kini senyo. Selamat malam, Un, dari Baso. Semoga Saluang Daerah Cempako Talang kompak selalu. Khairul Azwar. Samalam, Uda. Bang Uje, terima kasih 500 bintang. Pak Zuriadi, itulah ambo kirim alamat lengkap jo nomor HP-nyo sekalian. Tu. Tasandek-sandek candu bagurau nampaknyo. Sinyal kurang rancak di Seremban, Buya. Moga sukses, ayo. Buliah diputa ulang, Pak Zulfahmi. Mantap. Das Roja, lagu kampuang awak bana, Lawang Parak Tabu kawannyo, Rizal Sutan Supono, yo. Awak jadi penonton sajo samalam ko, tu. Bang Uje kadang elok laku lo samalam-samalam. Sinyal lah baulah lo, lambuik taruih Aai. Mudah-mudahan kito ansua-ansua juo, Mak Katik. Sinyal baulah tapi lai tetap awak di ateh 200, 200 25. 256, 256. Tu. Mudah-mudahan, yo, yo ngelek, ngelek sih. Payah. Payah, payah. Tu. Oh, kama lai, Ai? Lagu sia, Ai? Jadi, dunsanak, walaupun sinyal mangelek-ngelek, tetap kito isi katidiang untuak bagurau samalam suntuak, atau selalu dioyak dek Mak Sati lah kito rekapkan di ateh nomor rekeningnyo. Tu. Sabalum masuak ka Kincia Tuo, 256 monitor nakan yo, Mak Kabe. Kecek Mak Sati kua. Mak Rimo Agam, urang pagurau sajak dulunyo. Dulu banamo Pakarabaa, kini batuka Pakan Kamih. Dulu Mamak Denai ko urang panyaba, tapi kini lah jadi urang pambangih. Ulah pamenan mancotok tangan. Dibaokan bana ka lagu arau lamo. Pantun maibo lagu rusuah Mak Sabarek nan sati tukang irik katidiang lapiak gurau SDCT salamonyo. Tu. Lagu arau lamo yo. Ulah pamenan mancotok tangan. Iyo, elok-elok lah Mamak den ko baa ko. Mamak Rimo Agam ko. Kanyang-kanyang pamenan tu diagiah makan aja mancotok je. Bandalah kariang samalah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Sumbu lungga pasak lah rapuah, co iko nasib si Kincia Tuo. Sumbu lungga pasak lah rapuah, co iko nasib si Kincia Tuo. Marato kincia ka bakeh lasuang, hujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, taralah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati. Marato kincia ka bakeh lasuang, hujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, tarawa denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati. Ah, tu nyo nan kincia tuo tu mah. Ah, tu nan kincia tuo tu. Ah, tu, kecek Uda Rista kueh. Di siko sinyal baulah cikgu aceh. Lai rami di rumah, tapi ndak ado nan bisa baso Minang, tapaso galak surang jadinyo. Ha, ati lah gawa Uda lai rumah. Ha, tu ah. Gak suruah-suruah se galak. Bako nyo kecek nek kawan galak-galak sorang se bako. Lah galak sorang se balo yo. Ndak ado kawan doh nah, kawan nan ka galak. Dunsanak sambia manunggu sinyal awak elok. Tu ah. Ah, sambia manunggu sinyal elok, bantu jo bagi-bagi. Mantap Mamak Denai Harimau Agam, yo. Mamak Harimau Agam ko yo panasaran awak Mak Satia. Balau kok komen jempol se nyo du. Mintak lagu indak, banyak carito indak, mangomen indak, jempol, kok ndak bungo mawar. Yo panasaran awak. Mudah-mudahan bisa jo balau pulang ka Indonesia ko eh. Ayo basobok jo awak di Sirimpek ko ha jo Mamak Harimau Agam ko. Panasaran sangaik. Tah kok dunsanak sado lai ah, kok lai samo jo cikgu, samo panasaran ajo Mamak Harimau Agam ko ah. Ha, dulu urang panyaba yo. Kini lah jadi urang pambangih. Ndak ko dulu pambangih, kini panyaba tu takuik awak dulu katonyo tu. Ha, kok bangih-bangih salo siko bisuak. Ambo kumpua samo kaluarga di Indramayu di siko baso Jawa yo. Agiah apo awak nu dah? Dendang awak nu ba kau-kau urang Indramayu nu. Koto Tuo anak ayah ciek, Bu, dari Layah Sakato. Uda bahasa Sakato samalam. Nah, tu ah. Selamat mamonitor Ni Seroja, kecek Kak Sutan. Assalamualaikum dari Payokumbuah, dari Gaek Palala. Ya, Gumri, Gumri, selamat malam. Ha, tu ah. Samo kito nah nakan, 278 monitor nakan. Ha, 207. Bantu share-share baliak, bantu share baliak. Semoga sinyal awak membaik. Kalau sinyal awak rancak ko namuah agak 500 penonton awak ngah. Bang Alek ka mano ko lah, Uda Dayong Koto lah ya, hadir ya, ambo nampak tadi, cuma ko mungkin baulah sinyal balo agaknyo. Apo lai ai lagunyo ai? Sapantun Biduak Ketek. Ah, permintaan Kak Sutan yo. Kirim bintang Kak Sutan. Yo Ni Susi, lawang lamo, gak cah lai lawak maratok ya. Batua bana Cikgu Malai, ambo masih berdarah Jawa. Oh, betul. Bapantun pulo Pak Palu agak sanabu. Ah, sabanta gah. Malam kini bagurau denanyo saluang babagai lagu nan bamintak. Baduo anak denai nan banyanyi. Baitu gurau samalam ko. Sabana maibo-ibo buah dendang, kito bagurau basuko ati, malang bana mak gawai nan punyo untuang. Badan sapantun kabau pambajak, rintang maelo singka patang jo pagi, alah mandanyuik tali ka tayo, alah malaleh kuduak dek pasangan. Mungkin kalapuak bajak. Mungkin kalapuak di bajak sajo. Mungkin kalapuak dek bajak sajo. Mungkin kalapuak dek bajak sajo. Oh, mungkin kalapuak dek bajak sajo badan sampai mati. Tolong bacoan duo kali yo. Ulang baliak dulu. Malam kini bagurau dendang jo saluang, babagai lagu nan bamintak, baduo anak denai nan banyanyi, baitu gurau samalam ko. Sabana maibo-ibo buah dendang, kito bagurau basuko ati, malang bana mak gawai nan punyo untuang. Badan sapantun kabau pambajak. Rintang maelo singka patang jo pagi, alah mandanyuik tali katayo, alah malaleh kuduak dek pasangan. Mungkin ka lapuak dibajak sajo badan sampai mati. Deh, deh, deh. Iyo lah ka gawa magawai kok itu deh. Uda Purnama dari kami Lubuak Sikapiang Pasaman, uni yang baik. Iyo, Uda Purnama, bantu bagikan ciek Uda Purnama yang baik budi elok ati. Irdawati, mantap, Buya Dede Rahmat, selamat malam Uda Dede, Depi Sarcaniago, Bang Alek masih menikmati dendang mungkin uni. Iyo, atau takalok. Adi Safri minta lagu ciek dari, salam dunsanak Mak Saf Barek Nan Sati, kito share sabanyak-banyaknyo ka FB grup supayo si kito lancar. Jan lupo kito isi katidiang lapiak guru SCT atas namo Cikgu Malai tu, ah. Selamat malam, Yel. Purwakarta hadir, minta lagu ciek, Yel, Biduak Tirih. Azizurdin Sikumbang, Azizurdin. Nah, tapatah lidah awak, ah. Urang gaek padusi ambo asli Jawa Tengah, Cikgu. Nan apak baru urang asli Minang. Oh, betu dah. Uda Rista kuah. Mamak Rimo Agam, Mak Rimo Agam minta lagu Soyang Balenggek, 300.000 dikirim, sampaikan ka gunjainyo. Bara lenggeknyo kan lain nak 300 lo lenggek dek Mak Agam, dek Mak Rimo Agam doh, ah. Basa sakato, Bu Yel, iko suami Idar Amarenti mah. Suami Idar Amarenti. Iya, iya. Basa sakato, ya. Iya. Mak Rafisal KB, sanjo ko jan maratok lunakan, gak malam beko barusuah-rusuah, Mamak, iyo jo Ramalah Anyuik, naiak kan Ramalah Anyuik, Mak KB. Mamak Azwardi, selamat malam, Mamak. Soyang Balenggek ya, 301 monitor nakan yo. Mus Bintang hadir ya, Uda Mus Bintang, selamat malam, Da Mus Bintang. Semoga sehat-sehat selalu di Payakumbuah. Di mano Da di Payakumbuahnyo, Da? Nur Azmi agiah lagu Saluang yang rancak ciek ni. Ah, Da Mus Bintang, bisuak kok ado bajalan Payakumbuah, bek tu, ah. Di ma Uda di Payakumbuah? Ah, Uda tulih lah alamat Da di siko. Kok lai buliah kami singgah suaknyo, Da. Ah, kok lai ado Da durian ko kami bawa durian. Ah, bitu, ah. Uda, Uni Nur Azmi, agiah lagu Saluang yang rancak ciek uni. Mustafa Tafa, Sumatera, hadir. Lamak pulo bagurau siko, lai sakato talingo kanyang pitih ndak kalua. Ha, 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 iyo. Uda Khairul Azwar, kito mancari dunsanak, manjalin tali silaturahmi. Mudah-mudahan dengan adonyo gurau di udaro, samakin banyak dunsanak kito. Ha, tu contohnyo. Ha, cikgu ko nak pai ka Payakumbuah, ado pulo di situ Uda Mus Bintang. Ha, buliah lo singgah-singgah bisuak, kok tasososek jalan. Ha, bitu, ah. Ha. Dari Rizaldi, Jakarta Utara, lai hadir. Baa Da Mus Bintang. Ha, lai pandai si baso Payakumbuah. Ha, pandai pulo ngenek-ngenek. Iyo. Dulu acok ka Payakumbuah Da. Ha, KKN dulu di Situjuah ah. Ha, sudah tu acok dulu pai bagurau lapiak di lapiak Mak Imar. Nah, di Pasar Payakumbuah tu bana Da. Katiko maso tahun 2006 ado angkek tu. Ernita Tanjuang minta lagu Centang Kambiang, yo. Rifki Hidayat menikmati saluang dari Pondok Lado, Pasaman Luak. Elok-elok Da di pondok. Ha. Jan baa beko kok ciliang kok itu, ha. Di Situjuah yo. Di mano Da di Situjuah Da? Di Situjuah apo? Di Situjuah Tungkar dulu Da. Da Mus Bintang, denai KKN di Situjuah Tungkar. Tungko. Oh, di pasa tu bana Da, ado di dakek pasa tu, sangkek tu belo Pak Jorong, ah, di situ kami tingga nu mah. Nah, di situ kami dulu, markas kami. Waktu tu awak, denai pernah pai main ka rumah Uni Linda Situjuah. Tapi mungkin balo lah lupo nu mah. Alai sehat-sehat se balo kolah gaek Uni Linda Situjuah tun. Antu pernah lo kami ka Situjuah Ladang Laweh, tampek Uni Melati. Ah, badendang pulo kami situ Da. Ah, angkek tu ah, angkek mudo-mudo bek tu Da carito e. Iya. Kok mantun bana agak agiahnyo ditambah dek Mak Saf Barek Nan Sati, Cikgu Malai tukang irik katidiang lapiak guru SCT atas namo Cikgu Malai, ah, tu ah. Yo, ka Piaman apo tu beko tu? Dendang Leni, bia ambo bantu manjawab, ambo bintang di Padang Kariang. Oh, itu Pak Saye yo, dakek jo Pak Saye mungkin nak. Lipek Pagi hadir, Amra Tanjung, bantu share-share. Zuriadi di Bukittinggi minta lagu ciek ni, lagu Bujang Marando. Mamak Zuriadi jan bauni lo leh. Basia sajo lah, Mak, kok mancaliak dari foto profil ko eh. Nah, takok iyo lai asli foto mamak ah. Horas SDCT, jaya selalu, Dura. Horas, bah. Tambahannyo 200.000, Mak Saf Barek Nan Sati, Cikgu Malai tu agiah taruih. Diagiah dulu. Ah, lagu samanta ko, Kak Sutan Channel. Jan lupo saksikan live Kak Sutan Channel satiok ari Rabu. Kak Sutan Channel, ko lagu baliau. Asa mulo dek ulah bansaik nan ko juo, badan sapantun biduak ketek, rintang dilamun ombak sajo, badan sapantun biduak ketek, rintang dilamun ombak sajo. Lah dicubo manantang badai, manuju pulau nan dicinto. Antah bilo mukasuik sampai, ombak batambah gadang juo. Antah bilo mukasuik sampai, ombak batambah gadang juo. Niaik hati nak ka pulau, dihamperi ajo galombang. Di siko hati mangko risau, biduak tak mungkin ka subarang. Di siko hati mangko risau, biduak tak mungkin ka subarang. O Tuhan nan Maha Suci, tanangkan riak jo galombang, nak nyo sampai niaik di hati, salamaik badan ka subarang. Nak nyo sampai niaik di hati, salamaik badan ka subarang. Niaik hati nak ka pulau, dihamperi ajo galombang. Di siko hati mangko risau, biduak tak mungkin ka subarang. Di siko hati mangko risau, biduak tak mungkin ka subarang. O Tuhan nan Maha Suci, tanangkan riak jo galombang, nak nyo sampai niaik di hati, salamaik badan ka subarang. Nak nyo sampai niaik di hati, salamaik badan ka subarang. Damus Bintang, dangalah dendang, apak gurau nan elok baso. Uda tingga di situ jua gadang, lah lamo ambo tak ka siko. Damus Bintang urang pagurau, pai pagurau saluang jo dendang. Nan lah patuik ati den risau, Damus Bintang tabayang-bayang. Pai bagala Pak Uwaeri, rang situ jua baliau nangko. Lai kenal Damus den kini, Pak Uwaeri ko galanyo. Lai kenal Damus den kini, Pak Uwaeri ko lagunyo. Bang Uje bakandak lagu, tadi ka manonton sajonyo. Oi, paubek-ubek ati rindu, sawah tantunyo. Mamak Harimau Agam. Diagiah dulu kasuaian balenggek. Ah, bara ko lah lenggeknyo. Ah, tu ah. 300.000 dari Mamak Harimau Agam, 200.000 dari Mak Sati. Kasuaian balenggek-lenggek. Nan suaian namonyo dek Harimau Agam, oi, diminta lagu samalam ko, oh, samalam ko, Tuan ai. Malang mati padinan malang Harimau Agam, oi. Untuak bapiak di nan kayo, oh, di nan kayo, oi, Tuan ai. Di baliak Bukik Sarang, Harimau Agam, oi. Oi, suaian manapiring, manapiring, Pambaleh jaso urang nan Oh, siang, siang ibu saronyo dema. Kandak masati salamo. Ko masati ai. Oh, tanang masati mandanga. Oi, mandanga, oi, masati ai. Ari larang lalu den nanti. Ikan masati ai. Oi, bara Dulu manjadi pakan rabah. Amak Satia. Oi, kini manjadi pakan kami. Oi, pakan kami, Oi, dulu harimau agak murah panjang. Abah Satia. Oi, kini lah jadi urang pambangih. Urang pambangih, oi, Mak Satia. Nah, tu nah. Nan balenggek-lenggek tu nah. Cek Pak Zulkarnaini yo. Demak Gawai, kalau tadanga namo Mus Bintang ko yo, takana sakali lagu Babek Kandai, sabab kan baa lah dek baitu. Yo samparono sampai ka gunjainyo dek Mus Bintang ko sanak, karano Mak Gawai lah pernah bagurau samo inyo. Agiah Babek Kandai tu, Cek. Putiah sirojo babek kandai. Ayo, atau, oh, mengopi dulu, tukang saluang sejenak. Ha. Alun ado kanai lai doh. Kito lah siaran sekitar sejam, ya. Iyo. Ni Seroja bantu bagi-bagikan baliak dulu sambil menunggu sinyal-sinyal awak rancak Uda John Kennedy. Mama Aziruddin, Sikumbang Aziruddin, ondeh Yel, dari tadi lagu nan awak suko sian diputa yo sanang ati awak mandanganyo. Awak ko penggemar Asben Melati mah Yel dari tahun 70. Salam taragak dari Purwakarta. Deh lah lamo amak marantau yo. Tahun 70 lah penggemar, anu di mano-mano awak dulu tu, ah. Uda Ndak Jakfar, Raska, saluang lokal bona. Iyo. Iyo dah, ko nan lokal bonanyo ko mah. Heeh. Deh mak, atah, itu yang tadi ya. Iyo lo mak bona, baliak, baliak, baliak aponyo ha. Assalamualaikum dunsanak Minang sadonyo yo, Dasrianto, selamat malam, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Nah, tu ah. Damus Bintang tu ah, disaponyo Mak Gawai. Pak Zulkarnaini dek Damus Bintang ko ah. Denai yo penggemar beliau pulo nah. Request Mudiak Arau dari kami warga Koto Nan Gadang yang berado di Jambi. Jan lupo lawang lamo, ya, ya. Nakan Mak Saf barek nan sati Cikgu Malai, jan sampai balapoh lenggeknyo. Balapoh beko cando Pak Anton lapoh kotas jo tapai, agak-i Mak Saf barek nan sati mamilihi Cikgu Malai, ayo. Yo gitu nah, Mak. Singgo itu sajo lah lenggek lai, ah. Sampai pagi, Uni. Sampai pagi malam minggu, dunsanak. Jadi, kami informasikan kepada dunsanak pancinto Talang Sarue, untuk malam minggu bisuak, tapeknyo tanggal 18, kita akan hadirkan pendendang dari Luhak Nan Tigo untuk bisa hadir di Mako SDCT ko. Beliau adalah Rina Sungayang, ado Jusnia alias Mak Ijuih, tu ah, artis legendaris. Nah, tu ah. Tu akan dihadirkan di Lapiak Gurau SDCT ko, Mak Gawai. Lah banyak nan antri. Ah, ado Uni Eti Caniago bilo pulo ka dinaiakan. Tolong deh Mak Gawai, jo dunsanak kasadonyo. Tu ah. Bapasan bana tadi Intun tadi siang. Iyo, aia, ayo, Damus Bintang bilo lo Mak Gawai, oh, eksekusi ka siko. Aia mato pambasuah luko, ciek buya, paubek rindu urang rantau. Deh, deh. Iyo, mato pambasuah luko, iyo lah gawa lah nah. Sampai pagi malam minggu sanak tu. Ayo Pak Samsu, tolong bantu komen-komen dunsanak awak nan mananyo untuk, kalau hari-hari biaso ko dunsanak, ah, kami live satiok hari Selasa, Kamis, dan malam Minggu itu 2 jam saenyo. Ah, jadi beko acok tagantuang-gantuang, nah, kandak dunsanak tak sampai ka gunjainyo. Jadi untuk itu, Salon Dendang Cipago Talang, sebuah organisasi atau komunitas yang melestarikan seni tradisi, itulah bergerak menuju tahun ketigo. Alhamdulillah, ado program unggulan kami, yaitu bagurau samalam suntuak. Jadi, dari dunsanak kasadoalahnyo selaku suporter Salon Dendang Cimpago Talang, nan kami berdiri tanpa sponsor dari pihak manapun selain penonton ko, ah. Jadi, murni ko. Organik istilah rang kini. Jadi, kito, suporter kito organik dari seluruh nan manonton malam kini, baiak nan mamuta ulang, baiak nan lamo-lamo, itulah suporter atau sponsor dari Saluang Dendang Cimpago Talang. Untuk itu, bak kecek-kecek Mak Sati, dek kito bajalan surang, mari samo-samo kito pasokokan katidiang nan salalu diirik dek Mak Sati atas namo Yelmi Idrawati, nomornyo kek ko, 554201027921 539 BRI, Yelmi Idrawati. Tu. Nah, tu gunjai nah, tu gunjai nan sabana nah. Jadi, dunsanak nan hadir malam kini ko, ha. Ha. Jan batupang daguak juo ai, ibo ati apak ai. Ibo ati apak ai. Ha, elok duduak ai. Nah, jan ibo ati apak. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak urang Koto Tuo Agam, Alwanri, Uda Alwanri, urang Koto Tuo Agam. Tu ah. Dima kampuang sanaknyo? Ha, ka sia batanyo, eh? Ha. Assalamualaikum warahmatullahi, maaf talambek, Buya, ndak baa doh, Pak Ua, nan bedo dak datang. Lagu Uda Lawang Lamo, yo. Nilen Suayan. Salam dari Suayan Melai. Untuk urang pagurau sadoalah, eh. Ah, Malai namo awak ni. Yel Malai yo ni. Ndak Melai beko lebai awak dek ko. Len Suayan, selamat malam Bu Len Suayan, kecek Uda Resta. Sip, salam kenal, Mak Sabarek nan Sati, tukang irik katidiang, lapik gurau STCT, salam bagurau. Arista, pesan ambo indak pernah diimbuannyo dek si Melai doh Bang, apo salah len Bang Katik? Oh, Bang Katik ko sia ko? Batu, ado Uni salah jo awak. Uni kenal jo awak. Kenal di udaro. Namo ambo se Uni ndak kenal doh, Uni kecek lo ambo ndak pernah. Ndak Melai doh ni. Yel Malai. Ah, tu ah. Atau kalau Uda Uni tu ah, tu pernah jo ambo tu nah bagurau di Pekanbaru tahun 2007. Ah, titip salam deh. Ah, ya. Len Suayan mungkin dek banyak komen nan masuak, jadi agak kurang tasapo tu. Nyo bitu ni di lapiak gurau ko ndak buliah awak upek mopek deh, ya. Kok ndak nan tasapo, ah, tu agak banyak-banyak je komen. Bitu ha. Ndak ado urang sasalahan siko doh ni. Nan kami ko ndak ado manyanyalahan atau apo-apo doh, bitu ha. Maaf talambek saketek, Buya, yo. Uda Zaimul Amri, terima kasih 75 bintang. Tu ah. Bara bintang awak baru? 1350 bintang baru sanak. Ah, tu agak basapi awak dek rumah 1200 lai. 1200 lai tahun 1970 lah di Pekanbaru awak tu Buya Malai deh. Ayolah, agak apo lo Uda Putra Perdana ngarak. 1970 lah di Pakan balo ah. Awak di Telangik baru nah. Jan lupo Pariaman Tangguang, Dinda. Dinda Pariaman Tangguang, cek ai. Ata. Ratok anak balai, ciek, Bu. Deh, ratok anak balai di pasisia sae lo, suak dah. Gak ngari awak manendang siko ngomah. Emi Pakri Pakri, selamat malam kakak, dima acara ko kakak? Kito Uda Emi Pakri atau apak yo, mamak bagai ko eh. Kami suku kami Kutianyie ah. Jadi kok ado beko dunsanak awak nan basuku Kutianyie siko kok tapak, kok tapo dek awak alun kenal yo, mohon maaf, sinakan sakadang-kadang mah. Mama Epi Pakri, selamat malam. Kito live dari halaman Facebook Saluang Dendang Cimpago Talang, nan beralamat di Jorong Salimpek, Nagari Salimpek, Nagari Gadangnyo, Lahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Nomor WA, tu baserak nah. Cari di Facebook, beko buka Saluang Dendang Cimpago Talang, ado nomor WA di situ, bitu ha. Babaliak ka nagari, ciek ni di pangujung acara sajo, ai bana mambawakan. Ndeh. Wardi Wijaya 2, salam dari Wardi, minta lagu Singgalang Kariang. Dio Kurniawan, suruah payat saluang, Bu. Dio Kurniawan. Yat, Yat. Bara bintang dio? Waalaikumsalam. Ah, Fayet lai namuah kato, tapi babintang lo ya. Lai ya, dio kirim bintang 1000. Suruah Fayet saluang. Nah, Yat. Lip sync se dio ko. Entah. Salam dari Ujan Rinai di Luak 50, di Luak Limo Payokumbuah, di Luak 50 Payokumbuah. Nah, tu. Zainul Amri 75 bintang. Semangat, Aai. Saluang lebok jadi. Uda Dayang Koto, terima kasih udah 50 bintang. Salam dari warga Jambi yang pakai jilbab, suaro rancak, urang rancak pulo, yo. Bang Lek punyo tu. Uda Doni Pratama lai ado nampak dari dunsanak. Oh, namo baliau kini batuka jo Parewa Limo Suku. Jadi, paralu kami informasikan kapado dunsanak bahwasanyo Uda Doni Pratama yang dulunyo, kini tetap baliau juo, tapi namo Facebook baganti jo Parewa Limo Suku. Jumet Riyadi, sukses selalu, Uni, salam dari Batam, yo, semangat. Kecek Pak Zulkarnaini ko, untuak Bundo Eti pasti dinaiakan di SDCT ko, tapi apak carian pulo kawannyo nan Ratu Klasik dari Sangka, kini alah tampak dek Mak Gawai, ado tigo urang. Atau antah nan ma nan ka apak piliah. Ha, tah. Ah, basabalah dulu samantaro, asa batanang pambagian pasti rato. Ah, tah. Kapado seluruh seniman-seniman kami, mudah-mudahan barakek supor para penonton, dunsanak kito bisa baganti-ganti hadir ka pondok kito ko. Pak Samsu kadang-kadang dek banyak lupo, dek lamo ragu, biaso mabuak. Ah, tuah, tuah. Itu kecek Pak Samsu nah. Uda, Uni lah di Pakanbaru, Uni alun lahia lai ya. Ah, tuah. Tu jambau Uni, jambau Uda jo Uni kok itu leh. Bapapa ka balau. Salam dari Ujan Rinai, khusus pagurau kasadonyo dari Pakumbuah, yo. Henry Effendi, Fakih Mudo Jambak, Riak Tanjuang Sani, Ciek Ni Malai. Terima kasih dah Uda Dayang Koto 50 bintangnyo, tertanda SDCT, kecek Uda Alwanri, Rozi Jaim, lapiak buruak, Kak. Lapiak buruak lan samak. Untuak buruak parangai banyak. Ucu Madi, oyak ciek ni dikijoknyo den. Joni Wardi, selamat malam. Inilah lamo kito tak bersua, ya. Kok lai senggang laluan kandak anak gubalo, Bu, ya, takutnyo nggak sempat malam minggu urang rami, ya. Oh, anak gubalo, agiah balau lagu Setuju, cek. Lagu Setuju, lagu Pak Ua kini ko. Mintu Susi, terima kasih, Mintu Susi 100 bintang. Papanjang ratok, Bu, kecek Uda Armen Fayatura. Yo dah. Ah, ditunggu isi katidiannyo. Uda Dayang Koto, terima kasih 50 bintang. Kok tak tasabuikan namo, maklum dek banyak ragu, dek lamo lupo. Mah, biaso dalam gurau tu mah. Yuni tu nak lo kenal jo awak, Bu, melei namo awak lo buek no mah. Lah hati sajo mandanga ko tuan. Dak lancar saluang malam ko, cuaca dak elok doh, Tuan Sabarek nan Sati, kecek Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Saiyo. Buliah gabuang ciek kakak pendatang baru. Pak Emi Pakri, silahkan di-follow halaman kami, Pak. Beko bukaknyo di Facebook, Salon Endang Cimpago Talang. Setelah itu, aktifkan notifikasi loncengnyo supayo tahu kapan kami melakukan siaran langsung dan mengupload video-video rancak. Uda Khairul, sakampuang awak ruponyo nga, Yan Itan Tarabang Malan ni. Di mano Uda ko iyo tu? Di sakampuang awak itu mah. Baitu kecek urang Solo. Putuih tali kambuak, taroroh kantang tangah jalan. Nah, 100, 200 pitih nah. Ah, pilih lah tu. Ah, tu baso nah. Sosolo nah ko iyo. Iyo, ko iyo lai sakampuang awak. Di mano Uda Khairul tu? Hah? Ayan Itan Tabang Malan, inggok di batang marapalan. Tu so kami nu mah sanak. Ha, ko agak capek ukur sanak dak, apo sadak, ko Enrico kiper lah tu ah. Apo lai bu ko lamo lo ding Rico, kamari ko, ko lah. Lai amuah Fayad basaluang bu lai, ko lai dio kirim bintang 1000. Nyo main bintang lo kini. Star, star, jangan lupa. Ko ado star-star gratis, kirimlah kamari. Jan sampai naiak lo gulo kanakan. Ha. Iyo, Mak Kabeh. Alo, ielme lai lo buek no ai. Eh, lah melai, melai, ah. Diagiah dulu. Babek pandai. Yeha. Putiah si Rojo, ko babek kandai, urang Pitalah punyo. Urang Pitala punyo pamenan. Ulah dek cadiak, oi pandai urang, badan den juo nan manangguangan. Badan den juo nan manangguangan. Dikelok duo, oi puluah duo, di sinan tumbang dek angin. Di sinan tumbang dek angin. Oi sadang kasiah, bacarai kito magawai buruak jan tampak. Oi dek nan lain, buruak jan tampak. Oi dek nan lain. Jikok den tau, oi ka babiduak, indak den iliah ka Kuantan, indak den iliah, oi ka Kuantan. Nyampang den tau, lah ka mamabuak, haram den amuah bapandangan, haram den amuah, oi bapandangan. Di Kota Palu kini magawai, urang pagurau elok baso, urang pagurau elok baso. Lambek magawai manyabuik carai, bakalai banyak samalam nangko, bakalai banyak samalam nangko. Oi nan magawai, tolong dangakan, dangalah rato, anak kanduang, dangalah rato, anak kanduang. Nyampang oi niai, tak balansuangan, derang salimpek duduak bamanuang. Oi rang salimpek duduak bamanuang. Nan bagurau. Di tangah malam lagu nan iko dikandakannyo. Ka lagu iko dikandakannyo. Asa lai namuah bagawai mangganggam jo tangan kida, dek jadi juo jo tangan kida, dek jadi juo. Ah, tu. Diagiah dulu ka lontong sate. Tanjuang Sani, ai, Dajon Kennedy. Oi, mamacariak lai Tanjuang Sani, ampeknyo sampai ka muko-muko, ampeknyo sampai ka muko-muko. Jo sia badan den ka babiri, indak nan kontang lai pado ambo, indak nan kontang lai pado ambo. Oi, tanang-tanang danau maninjau, ampehnyo sampai ka Sani, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani. Jikok santano dunsanak silau, oi anak dendang baibo hati, baibo hati lai kasadonyo. Maninjau indak urang namokan, oi ampek-ampek banyak kelonyo, banyak kelonyo lah ko tuan oi. Kok lai bana dunsanak kontan, oi nan untuangnyo bak denai pulo, bak denai pulo lai untuangnyo. Rancak ranahnyo lai Sungai Batang, oi batu ajuang mandaki tabiang, oi batu ajuang mandaki tabiang. Sadang dunsanak indaknyo sayang, gunolah urang nan bakuliliang, gunolah urang nan bakuliliang. Oi, padi Jambi lah bagai deh. Nan dek co iko nan katokan jo aia mato pasamalam kini. Kecek magawai samalam kini. Oi, nan ko jadi ka Sungai Pagu, nan bela kanduang kantaran dama, nan bela singgah kantaran dama. Taragak bana jo urang Palu, dek magawai lah dapek ka panuka. Dek Mak Sati den lah ka panuka, onde Mak Sati ai. Uda Rizal Mersing, terima kasih. Ratok Dawiyah. Ratok Dawiyah, ya. Oh, jadi sambuannyo kok lai namuah nakan balagu, tolong baokan Ratok Dawiyah. Iyo pandai-pandai sae urang lamo-lamo. Alah buliah Mak Olak ibuk kalua bantuaknyo, yo. Mak Olak tadi lagu lo ponalang babega nah. Mano yo kolah kau bega-bega, walau malam hari kolah ga ko. Ka mano lai ko? Diputa lengkok baliang-baliang. Larek di Rantau. Eh, baa kok jauah-jauah turun penonton awak tu, ah? Sinyal habih. Kok di Mak Saf Barek Nan Sati? Kok di Mak Saf Barek Nan Sati, dapek digurau, abih digurau, dak babaok pulang doh. Ha. Itulah gurau denai. Ha, iyo itu nah. Diagiah dulu ka Lawang Lamo. Ka Lawang Kambun pagi, Kanda Putra samalam ko, kanda nan kanduang samalam ko. Bapisah juo lai nan jadi. Ulah dek malang nan manimpo. Ulah dek malang nan manimpo. Bagumam tangih bagumam. Ka Lawang Layua to kito. Dikilang tabu di jarangan. Oi, di layia sanang candoyo. Di batin mabuak paratian. Oi, Sila salisiah kamudian. Sila salisiah kamudian. Da Putra oi di mayo kini. Nan mangilang tabu di tanah. Tangguli kama dituangkan. Kama lah kaki den langkahkan, di nan kalam suluah lah padam. Di nan kalam suluah den padam, lalok barayun samalam ko. Manih tabuahnyo urang lang. Nan tangguli dikacau juo. Ari ujan payuang takambang, ratak di malang basah juo. Ratak nan malang basah juo. O Tuan den di mayo kini. Ha, tu nyo nah. Lah panjang lagu Da Putra Perdana, ka mano lagu tu? Diagiah dulu ka sawah liek, permintaan Bang Uje Ramli, nan barado di perbatasan Timor Leste, bintang kito. 1650. Gak basapi bintang samalam kini, guru sanaah. Diagiah, ditunggu bintang 900 lai. Mudah-mudahan pas di menit-menit terakhir. Wakatu kito tingga 15 minik. Ha, berjaya selalu di udara SDCT. Pintu bana tu undanganyo. Tau ni Seroja bani, ha, lah sanang ni, lah sampai ka gunjainyo. Mantap tak? Ah, mantap lah tu, kato Mak Sabarek nan Santi, tandonyo badunsanak di lapiak gurau SDCT. Mandanga lagu lawang lamo takana urang lawang, alah lamo ndak mancogok, iyo, iyo, yo. Iyo, urang lawang ko iyo lamo dah. Babayo tangih Mak Predi dari Pak KB Sungai Lasiang sadang monitor SDCT. Indang kayu tanam ciek Kak Yel, Ardi Putri Busu. Bantu bagikan ciek dulu. Sampai bana ka gunjainyo, yo, yo. Basa sakato udah. Sampaikan bana ka gunjainyo. Bu Yet, selamat malam Bu Yet. Ha, jumpa lagi ya Bu Yet ya. Mudah-mudahan menjadi penggemar berat lo beko kito live setiap hari Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Pencapaian follower 40.000. Nan katuju di awak bana dendang samalam ko, Mak KB. Tarimo kasih lagu lawang lamonyo, Bu Yel Malai. Yo dah, sehat-sehat taruih di Kuala Lumpur, Malaysia. Lai ko ndak lupo nakan beko jo urang Malanyuik. Lah dalam rilis rumah, Mak. Jan cameh Mamak tantang itu. Lah, diagiah dulu ka sawah liek permintaan Bang Uje Ramli atau Pak Aji Uje nan barado di perbatasan Timor Leste. Parik putuih rimbo rang darek, di sinan putiah ado daun pandan, dijalin anak urang. Tok Baniah di Samayan, lamaik bajak ka lalok surang ai. Mangkonyo den ai makan jo sayua, alah biaso makan bakuah, tak payah bana maluluanyo bangujeh. Bukan bangujeh maleh mamangkua, bajak namuah sapuahnyo lamah, urek pinggang ditanyo. Bialah mangga naknyo labek, nak buliah masak di batangnyo, karuang lah payah manantikan. Bialah sawah naknyo liek, pamatang tolok rambah juo, nak tarang jalan ka pincuran bangujeh ai. Ari ujan pati bakilek, ai badendang di ansua juo, den lah bajanji jo urang banyak, Pak Ujeh ai. Bamulo sawah dek kaliek di parbatasan Timor Leste, bajak tasangkuiknyo, bangujeh bilo ka pulangnyo ai. Bagurau samalam nangko, lagu iko bakandakkan. Kok salamo sawah liek macam iko, bangujeh juo manangguangan ai. Bagurau samalam nangko, bagurau ansua baganti. Oi, manga baliekan sawah taruko bangujeh. Bangujeh di manyo kini ai. Bialah kami mandendangan, bagurau awak samalam ko. Rancaklah sawah dikontrakan bangujeh, padonyo lamo liek sajo ai. Kok panjang ka sawah liek, ka mano lagu dikelokkan? Ah, diagiah dulu. Karamolai, permintaan Pak Wairi. Injuk, eh. Atau Karamolai, permintaan Pak Ua Minor. Nan bakandak, bakandak kalau lagu iko, Pak Wairi, ndeh lah malam kini. Bara ka lamo, ka lamo lah ka banangko, mananti rila ndeh lah kawan kini. Ai lah karamolai, karamolai lah molai, molai. Angah, angah, eh. Angah, angah, oh. Angah, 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 eh. Pariaman, Alah molai, molai, lah kara molai, lah molai, molai. Angang, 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 eh. Angang, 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 oh. Angang, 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 eh. Rumah sikolah Pak Eri lah di Piaman, batongak alah dek alah taralali balun. Buruang lah tampak, lah tampak nan ka pamenan, ka tangan alah nan kanduang ai lah jinak balun. Angang, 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 lah kara molai. Angang, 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 eh. Angang, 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 oh. Angang, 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 eh. Ah, situju, ah, situju, ah, banda lah nyo dalam. Lah nan sakambuih pauah pinang lah mudonyo. Mulo kasiah dek buya lah ka mandalam. Awak lah digayuang dek Pak Eri suduik lah matonyo. Angang, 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 lah kara molai. Angang, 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 oh. Angang, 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 oh. Eh, Pak Uwa, Pak Uwa, wai nan elok baso, wai lah nan bagala dek kini anak gubalo. Barakallah mojo Pak Uwa lai macam iko, kito lah batamu, batamu lewai udaro. Eh, kara molai, kara molai, lah molai, molai. Angang, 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 eh. Angang, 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 oh. Angang, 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 eh. Bialah awak lah, awak lah mandendangan, kalau lagu iko dek Pak Eri lah dimintaknyo. Nan dek kawan, dek Muhammad lah cotok tangan, ko dek lah Pak Uwa di tangannyo lapeh juo, ye. Ai lah kara molai, kara molai, lah kara molai. Angang, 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 eh. Angang, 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 oh. Angang, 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 eh. Ah, tu lagu Piaman lah sanak. Lah nak 3 taun lah bagurau lai. Ndak ado kalua lagu Kara Molai ko doh. Ah, tu nyo nan lagu Kara Molai, Kara Molai tu nah. Nah, sakali kini baru dah. Ah, tu nan lagu Kara Molai spesial bana untuak Pak Weri samalam ko. Ah, dunsanak-dunsanak nan masih setia jo saluang denang Cimpago Talang. Ai, mari samo-samo kito isi katidiang Mak Sati. Bu Imi Sarah, salamaik malam, Bu Imi. Sabana mantap SCCT malam kini, yo tagak tali. Samalam kini layang-layang magawai ko, yo. Laluan bana Pak Uwa tu, Bu, yo. Kalau lalok, lalok aku tu bakurang panonton awak, Mak Kabe. Eh, deh Mak Kabe ko kadang lah pakarang-karang kamanakan saeng, ah. Diagiah dulu Karamalah Hanyuik. Nah, tuh. Sudah. Dari start dulu ya. Ramalah Hanyuik. Buean taruih ni, yo, yo. Enrico Kiper masih di dalam, tunjuak tangan ko. Oi, nan ramalah nan kanduang tadanganyo lah. Rami urang Mak Kabe lah di tapian. Eloklah kini Mak Kabe diganjua suruik, padonyo badan Mak Kabe oi manangguangan. Banyaknyo anak nan kanduang di mamain. Ha, kecek Mak Sati. Tunggu lu, tagalak awak ko. Nakan cak lo. Nakan masa bareh nan sati Cikgu Malai. Kok banyak nan ngangak. Beko ditukaran kapalo jo. Ayo. Dari sabanyak tu penonton ah, Mak Sati jo nan manyimak. Kok banyak nan ngangak, beko dituka urang kapalo jo mumbang lai nyo. Nyo nan ngangak, ado mah ngangak, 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 mah. Itu baso Piaman, mah. Tu lagu Pak Weri nah. Belo ka mamasuakan ka TikTok, mah tu ah. Di-follow juo TikTok baliau. Ha, tu angangan-ngango nah. Ha, tu ah. Udah ado yang koto, 100 bintang. Balek ndak ado mancogok doh. Dia buka baliak ka lagu Ramalah Anyuik. Makasih, Mak Freddy. Salam kenal dari gadis Sungayang, Niel Malah. Niel Malai, bateri nolis. Oi, nak ramalah mak kabeta danganyuik lah. Rusuah urang ramalah, oi, lah di tapian. Oi, nan lah rumik mak kabe manganjua suruik. Kato lah samo, lah samo, oi, badorongan. Baa ka baa mak kabe, oi, badorongan. Lai manambang, manambang, oi, oto dulu. Tambang anak-anak nan kanduang, oi, lah batu sangka. Oi, nan kanduang, nan kanduang, balalaku pado taserak amak kabe, oi, den padiali. Tak tulang den mak gawai di mayo kini. Jaleh mak kabe nan kontan, oi, lah nan bakandak. Mak gawai juo di awak, oi, di ujuang pantun. Co iko bana mak gawai ati taragak. Basuo alah mak gawai batamu balun. Pirek apo kolah dek mak gawai nan bapakai. Panjang jambatan mak kabe, oi, lah batang anai. Tungganyo duo, onde mah, oi, lah 15. Oi, nan dikayie mak kabe tak namuah kanai. Umpan badabuah, badabuah wai dikajanyo li. Tak tulang den nan kanduang di mayo kini. Selamat malam, Isnayani, bantu share-share. Oi, anak gadih mak kabe jalan barampek, oi, nan sairiang mak kabe babimbiang tangan. dek den di tapian, duduak bamanuang mak kabe den lah di tapian. Oi, gadang-gadang mak kabe kayu diriki, atah panan dari mak kabe wai lalu buak sawo. Duduak tamanuang mak kabe sambia mangaia. Ikan tu bana mak kabe patah salero. Ikan tu bana mak kabe patah salero. Ai, nan lah kariang mak kabe aia di tangah sawah, rumpuik batambah mak kabe ai lah panjang juo. Kotak pilatiang mak kabe oi nan baulah. Ka bingkeh jarek mak kabe oi sadionyo. Ka bingkeh jarek mak kabe oi lah sadionyo. Eh, nan bagurau, bagurau samalam kini lah. Malanyuik mak kabe lagu takana. Oi, dek mak gawai, mak gawai bauji-uji. Dek rang salimpek, yo lah raso iyo bana. Tak tulang den mak kabe lalok lah dolu. Atah. Atu carito nan ramalah nyek tu nah. Gadang lah kayu di karikiah tampak nan dari lubuak sawo yo. Duduak tamanuang, mak kabe sambia mangaia, ikan tu bana patah salero. Tak dapek aka lai tu. Lah kanai ambok salido pulo mak gawai malam kini. Sabananyo tu mah, nan jaleh-jaleh mak kabe nan mintak lagu, mak gawai jo di ujuang pantun. Ndak ka kanai bae jo awak. Ka baa juo lai nakan ikan bana nan namo mayu tu lah mamaknyo. Nakan mak sabarek nan sati malai pirek puta-putaan mak gawai induak. Iyo, babayu lu pirek balo, kecek pirek awak nan kareh, babayu lu pirek balo lai nu. Ko nuntuik lo den ka Pak Samsu ko lengah. Bagak ati dunsanak sadoi duah. Kini talang isuak ka lujua pacah balah dalam parahu nakan. Kini malang isuak ka mujua garak Allah, siapo nan tahu iyo. Tu itu nan Allah nan tahu iyo tu. Tukalah lagu lai yo. Basa sakato. Ya, ramalah anyuiknyo ka ateh nah anak denai. Ramalah anyuiknyo ka ateh nah anak denai. Oh, ka ateh anyuik, ramalah anyuik nun. Eh, iyo. Anyuik ka ateh. Ah, dia lah kau itu. Ka mano lai gua? Mano lai gua, rako lai gua? Diagiah dulu lagu Uda Arista. Larek di Rantau. Uda dicinto, kini lah bamuko duo. Alah batahun mananti. Oh. Oh, Uda Arista. Ndak tajujuik dek saluang doh, Da. Gayuan bana lah Mak Gawai di ujuang batuang yo deh. Mak Gawai, caliaklah kecek Uda basa sakato ko ah, disuruah gayuan ne Mak Gawai di ujuang batuang. Janlah, itu apak denai nu mah. Tu durako denai Uda basa sakato. Di batang di ujuang batuang cek balo. Kabalo ati. Bagai-bagai sae. Maro peti cek sanak ya. Iyo, kok lai mantun Mak Sabarek nan sati. Bagai-bagai sae mah. Mak Gawai, caliaklah apo kecek Uda Layah sakato ko gua. Tali aluih nan takana dek Mak Gawai kini nan anak denai. Pi suruah bagantuang lah Mak Gawai di apo? Di ujuang batuang. Eh, jan lai. Durako awak nu mah. Kok itu-itu. Tali aluih. Mokasih Buya lareh di rantau mungkin batambah tagadai agaknyo yo. Jan lai Da. Uda kini mangandak lagu baa nan ka capek pulang Payakumbuah betuah. Lareh-lareh di rantau jo tu tabedo deh. Diagiah dulu lagu Enrico Kiper. Indang Serenti ai. Enrico Kiper bana di. Kok iko lagunyo yo nakan Mak Sabarek nan sati Cikgu Malai yo takana jo Riri nan lah lamo indak mancogok. Iyo. Si Riri yo. Balo kini apo mah? Oh, kesehatan kurang, oh. Jadi banyak istirahat. Nah, tu. Tapi kami lai tetap jo chatting di WA, mantap taruih. Diagiah Indang Serenti untuk Enrico Kiper. Oi, ko lagu Teh Da Indang Serenti lalai untuak parintang. Deh Da hati nan ibo lalai untuak parintang. Deh Da hati nan ibo. Oi, batang tubuah Deh Da dapek diganti lalai, oi nan parangai Deh Da di mato juo lalai, oi nan parangai Deh Da di mato juo. Duduaklah Uda Deh Da, oi di nan arek lalai Indang Serenti. Deh Da namonyo lagu lalai Indang Serenti. Deh Da namonyo lagu. Oi lah dikocong Deh Da di kabek arek lalai sayang ka kanduang. Deh Da oi dalam juo lalai sayang ka kanduang. Deh Da oi dalam juo. Dangakan lagu Deh Da Indang Serenti lalai untuak parintang. Deh Da hati nan ibo lalai untuak parintang. Deh Da hati nan ibo. Walaupun apo Deh Da, oi ka tajadi lalai kanduang ka denai. Deh Da oi ganggam juo lalai kanduang ka denai. Deh Da oi ganggam juo. Panyakik kini Deh Da, oi agak ganjia lalai, oi dapek ubek. Deh Da naiak bisonyo lalai, oi dapek ubek. Deh Da naiak bisonyo. Jikok taserak Deh Da, eloklah pilih lalai badan tabuang. Deh Da oi dek nan punyo lalai badan tabuang. Deh Da oi dek nan punyo. Dunsanak kasadolahnyo, ukua jo jangko lah tasuo, pasan dari Pak Uje Ramli, nan barado di perbatasan Timor Leste. Salamaik manunggu bagurau samalam suntuak, malam Minggu bisuak, tapeknyo tanggal 18 Juni tahun 2022. Semoga sukses, target bintang, target penonton dan bintang bisa tercapai. Bisa pulo untuak bagurau samalam suntuak salanjuiknyo, kito bisa menghadirkan bintang dendang nan labiah rancak, bisa awak berkoordinasi langsuang jo Mak Gawai. Nan penting target bintang tercapai dalam minggu bisuak. Tarimo kasih sanak. Itulah himbauan dari Pak Uje Ramli, mawakili Pak Uje Ramli jo dunsanak kasadolahnyo di lingkuang Lapiak Gurau SDCT. Kami maundang mamak jo dunsanak untuak basamo-samo maramikan alek gadang saluang dendang Cimpago Talang akan diselenggarakan di Pondok SDCT, tapeknyo di Nagari Salimpek, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Kito live, mudah-mudahan on time, jam 20.00 atau jam 8 malam itu kito lah bisa maudaro di channel Saluang Dendang Cimpago Talang. Nah, syukur alhamdulillah, Cikgu Malai, semoga Riri capek sehat, doa kami di bawah Lapiak Gurau SDCT, amin, amin, ya rabbal alamin. Semoga model itu adonyo, Mak Sabarena Sati. Jadi, untuak dunsanak kasadolahnyo masih ado wakatu kito 2 ari, untuak dunsanak bisa basamo-samo maisi katidiang, mampasokokan katidiang Mak Sabarena Sati selaku urang tuo tukang irik katidiang nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Uda Depisar Caniago, indak taboan lagu Uda kini. Malam Minggu kito sambuang kandak buliah pintak balaku. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, untuak bisuak, yo, bara jumlah bintang awak nan kini? 1.800. Alhamdulillah, 1.800, walaupun kito tadi ditantang 2.500, mudah-mudahan bisuak dunsanak kito ado nan mamutar ulang itu, meskipun siaran kito sudah berakhir, nan bintang tetap bersinar. Jadi, kepada dunsanak kami nan mamutar ulang video ko bisuak, buliah dikirimkan bintang biar terhitung inyo 2.500 bintang. Terima kasih dunsanak kasadolahnyo, kami dari kru SDCT, ambo Yel Malai, ado Ai Cimpago, ado Alga Utama, ado Uda Pendeka Malam, mengucapkan mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Terima kasih banyak kepada dunsanak nan lah mansupor suksesnyo Saluang Dendang Cimpago Talang ko, semoga menjadi amal ibadah. Tunggu hadir kami malam Minggu dan tunggu hadirnyo video Pisau Cukua spesial untuk Mamak Harimau Agam nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Bacarailah sayang, dek mak, bacarai kasiah jo Cimpago Talang. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, dek mak, bacarai kasiah jo tukang dendang. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, dek mak, bacarai kasiah hari ka siang. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, dek mak, bacarai kasiah jo Cimpago Talang. Apa? Kecek Uda Arista ko apa do taputuih lai beko. Dek ukua jo jangko lah tibo bapantun agak sanabu, Bu Yel. Kok ado jarum nan patah, usah di dunsanak simpan dalam peti. Kok ado kato nan komen nan salah, usah dunsanak simpan dalam ati. Karano tujuan kito hanyo sekedar bagurau, pobek ati nan rusuah, bak kato urang pagurau, dapek disamak, abih disamak. Moga SDCT makin jaya di udaro, sukses tertanda SDCT. Terima kasih, Mak, bintang terakhir 200 bintang. 200 bintang dari Mak Freddy, berarti bintang kito 2.100. Kito kekurang bintang 400, berarti malam kini ko dek ukua jo jangko lah tasuo. Jadi, imbauan kami kepada dunsanak nan lai manonton putar ulang beko, meskipun siaran kito sudah berakhir, namun bintang-bintang kito tetap bersinar dalam HP. Silakan dunsanak mengirimkan untuk pencapaian 400 bintang. Pai nan bagurau samalam nangko, dek mak dendang, dek mak gawai. Kain cabiak ati den ni pun, dek mak, kok kuno nan kasiah ka bacarai. Bacarai kasiah, bacarailah sayang, dek mak Sati, bacarai kasiah jo tukang dendang. Lah bacarai kasiah, bacarailah sayang, lah olalai, bacarai kasiah, ari lah sia.